Witam Państwa bardzo serdecznie. Mogłoby się wydawać, że ten piękny bajkowy strój należy do księżniczki. Tymczasem to nasz polski strój mieszczan żywieckich. Znany w obecnej formie strój ukształtował się w pierwszej połowie XIX wieku, kiedy żywiecczanki dodały do niego tiulowe, haftowane fartuchy i kryzy. Istniało wiele wariantów stroju w zależności od okazji, na którą był noszony. Panny nosiły pastelowe kolory i biel, mężatki odcienie ciemne i głębokie. Na głowie panny upinały warkocze i zdobiły je bukiecikami z kwiatów. Zakładały też opadające na plecy wstążki. Koszula z bogato zdobioną kryzą to bardzo ważny element stroju. Na nią zakładano gorset, atłasowy lub aksamitny, często zdobiony cekinami i haftowanymi kwiatkami. Do tego spódnica, w tym samym kolorze co gorset, która musiała mieć odpowiednią rozpiętość. Aby uzyskać jak największą objętość, zakładano halki i kilka warstw spódnic. Buty to wąskie trzewiki, tak zwane łódeczki. Całości stroju dopełniały dodatki: korale, wstążki upięte pod szyją i łoktusz, haftowany z 3 stron szal, zarzucony na ramiona i okalający całą postać. Witajcie! Zapraszam na krótkie omówienie stroju żywieckiego, a właściwie stroju mieszczan żywieckich. Miasto Żywiec zostało założone w XIV wieku na ważnym szlaku handlowym z Polski do krajów sąsiednich, a dalej przez nie do Europy Południowej oraz Zachodniej. Takie położenie dawało mieszkańcom miasta bezpośredni dostęp do wielu pożądanych ówcześnie towarów, w tym drogich, importowanych tkanin, co miało duży wpływ na wygląd ich tradycyjnego stroju. Ubiór mieszkańców Żywca był bardzo bogaty. Zarówno męski, jak i kobiecy strój szyto z wysokogatunkowych, najczęściej właśnie importowanych tkanin. Wiele elementów stroju męskiego wzorowano, czy wręcz bezpośrednio zapożyczano ze stroju szlacheckiego. Znany dziś wygląd stroju ukształtował się w połowie XIX wieku, ale część jego elementów nie zachowało się do dziś, stąd możemy jedynie domniemywać, jaki był ich dokładny wygląd, czy też z jakich surowców zostały wykonane. Najlepiej zachowały się te najkosztowniejsze elementy garderoby, o których ich właściciele dbali najbardziej, a do dbałości o koszule, spodnie czy buty nie przykładano już takiej wagi. O koszulach wiemy jedynie, że były białe, zapinane na guziki, szyte najprawdopodobniej z cienkich lnianych tkanin lub bawełnianych płócien. Na koszulę zakładano długą męską suknię, czyli żupan. Wzorowany na żupanie szlacheckim, był nieco krótszy od niego, dlatego wkładano pod niego spodnie. Zapinany był z przodu na haftki lub guziki zwane pąkwicami, szyty był z sukna, aksamitu, jedwabiu, atłasu lub adamaszku w różnych kolorach. Charakteryzował się długimi, wąskimi rękawami i niskim, stojącym kołnierzem. Żupan przewiązywano długim, jedwabnym, dwustronnym pasem ze wzorem tkanym złotymi nićmi. Długość pasa wynosiła ponad 4,5 metra, przez co mężczyzna owijał się nim kilkukrotnie. Końce pasa opadały wzdłuż boków lub po lewej stronie ciała, zachodząc na siebie. Męskim nakryciem głowy była wysoka, miękka rogatywka, lekko opuszczona na skroń, szyta z aksamitu lub sukna, zwykle w tym samym kolorze co żupan, z otokiem z czarnego baranka. Na żupan zakładano okrycie wierzchnie, czyli czamarę. Był to rodzaj sukmany o kroju wzorowanym na szlacheckich kontuszach, z czarnego lub granatowego sukna, dopasowana w pasie, układająca się regularnie w głębokie fałdy wzdłuż talii. Charakteryzowała się dwuczęściowym kołnierzem z klapami i zapięciami na jedwabne pętlice z wrzecionowatymi guzikami, oplatanymi jedwabną, zazwyczaj czarną nicią. Pod żupan mężczyzna zakładał spodnie, szyte z tej samej czarnej lub granatowej tkaniny, co czamara. Spodnie noszono wpuszczone w buty z nogawkami lekko wypuszczonymi na cholewę. Najpopularniejszym obuwiem były czarne buty z cholewami.